obo tumba bumbole bole schinka obo ochi obonene abasacha abana baino banyuomire tigobo ochi bokoganya paka omuntu okumumatana gwakana ng'ombe bochi obonene sana omwana anyore muka muri abana kuika bane batatu batano ngana wako na kuragera utana kurukende bocharo obonene sana bochi obugundo sana sana n'abakungu mwanyuomiru nonya turahakanira ng'ombe gikari gukwanu ngangu akanwere naye kabense mu y'omusachu bochi obonene sana bocharo obugundo sana nganense mo ya isoko okoba naende kunyuomire lichara nene sana liba gugwenete kurwana guchiaso omusachu obugundo obutyo kuroso. Thank you, Kenneth Yaso Kobeko Mokungo in order to program. May God bless you when you are arranging this. Obogundo moraba kungwa mogo kwanira abana baino obo charo bonene obogundo. Naende inkende yonse kugambira no mukungu musacha atabwati fo isien tumbabwe tine kugnande yesao. Abasacha muroro munga buna chituani chitwereire yani yoro bune toy. You must have a voice buno manyanga you are administrator of that family. Once you are married, you forget your parents, you forget your relatives, you cooperate with your husband. Amachua cha yaba kungu babwato bongo butaoliri. Omusacha oyo mo this is a real story. Agatwara yani anabwata musiki woko mokoregas. Okungwa gako ende sawa gako enda chukulichia chigasi gako ira na marogoba gako nyora ba kolera mangana abo kale no mokoligas tama I think kegendrete bone ka pati mbaya akawa mokoligas yoborito rakirende mukungwera tama I think kene mukungwana kera chanya ro mokoligas moritale akamata ibono na koira mangana akobugati bunan koira na marawati ngonyora ekiagera igotua kwe toto koregasi dali borito tuago wekitawe chikoligia. So era agakaganga muntu nde kurwando kamo agakaga igo bono rende omusiko ekrate gumara bande akarosi ndagira buya ndagira wansa buya ndagira korekana buya ekraye ko rapia ga yekune ga chiotpot akabori bagi ya akagenda abachire maragoba bono anyore ndagira nere mesa igoro ndagira kera munya yerebori akarengera ringa ranyoro beke sum enjara ne bariete lakini ranyoro beke subuma otigenda agire kera ranyoro kwa ya tokore utaka kuigena nga mbuyere dia turangalie sese bakarangalie sese akaruzi koseneri ugerimo bakaraje rutera karagere gababuye kameno monu anda bakayeze yende ekababuye sese buya konyegalie kemincha kabisa bono ndagere ndo wansoro me komena bono kondo bare ndagira mbuyere omo SSL gaenda gasoka wichipara bono SSL abera 2 hours it's okay and sekere buya teotori ndagire bakari ndagira buna bakora kuragira iga omonta akamyoka kurupara aya mama brayo SSL yakule rojengia korengerali Rakies munari ankori. Rakies menari ankori bono. Bono bakama batebaniga. Tutara take any step. Esme na vera tukore. Tetusabana mavera. Ko tuisikobanga tuakure. Tokutua veranete. Bono rendo mongi na gate guchaka. Ate mogaka. Rakituakure. Rakitiango tiyo mane pi. Lieterio weto iganga baba brayo.
Brayo tari yogo isko na aruseti. Anchaga kyonga bere. Kiarabano tuachire. Omongi na karabu. Mukaka karabu na brayo ne togiriga igo tari one. Ga kyo tari yogo. Ate abono ga kirende tiga bono na kuabere. Akaberana. Mukaka bono ga swa next. Akyo mongi na sorry. Egento kiagero maene twabekirwe smweye. Tari uwanja kwane. Omwana oyo ogotokorera asikonya inchina muoborito. Akina gusabira mabera. Igo mwako umena watokorera rakini. Na watokorera rakini. Akabeka rena manonsi bakaberana. Kuangabere akina kuabere. Bona titu ene gitari ko torakwe akenyo lenga ntuaberanete. Akaiga orio chitnanda akairana. Aya mama Brayo. Ese ari anyaka. Egari atumese se ahora kuro. Bono tikanda boli. Baka magonyara tari sumo ya itetesese. Ngiye itesese. Bono rochi ngakibao kwa nani? Ngakibao cha kwa nani mambi? Get to the point. Take a step forward. Obo tumba bumbole bole schinka. Obo ochi obonene. Abasacha abana baino banyuomire tigobo ochi bokoganya paka omuntu okumumatana gwakana ng'ombe. Bochi obonene sana. Omwana anyore muka muri abana kuika bane batatu batano ngana wako na kuragera utana kurukende. Bocharo obonene sana. Bochi obogundo sana sana. N'abakungu mwanyu omiru nonya turahakanira ng'ombe kikali gukwanu ngangu akanwere naye kabense amuyo musachu bochi obonene sana. Bocharo obogundo sana nganense amoya isoko okoba naende kunyuomire lichara nene sana. Liba gugwenete kurwana guchiaso musacho obogundo obotio kuroso. Thank you, Kenneth Yaso Kobeko Mokungo in order to program. May God bless you when you are arranging this. Richard Indibu at Morembe Nairobi, Erikuna Konga Kirisimi, 9 and 10. Akuna Wante, Musikonesta, this woman has no peace. Tabu at Morembe Nanomoke. Muswati Muabakuru Kenyasi is asking me. Again, tobacco sake banga ko nga kirisimi in time bambe kere texinga ga kisokoro ba chakire kuri mobo ina namo tebiri chale rutu again to gyoka kwagosa tu nga kire tiesimi ngotebi na nchen communicate to my daughter. What he has told me igante ebinga no mata kebe kirave amusie mo his wife to the last minute. Abana boshie mu ikamba rere buyamba kini buyatera imeni osie mu children. Obogundo mbora abakungu abamogo kwanira abana baino obocharo obonene obogundo. Naende inkende yonse kugambira no mukungu musacha atabwati fo isie ntumbabwe tine kugnande yesao. Abasacha muroro munga buna chituani chitwereire. Yani yoro bune toy. You must have a voice. You are the administrator of that family. Once you are married, you forget your parents, you forget your relatives, you cooperate with your husband. Amachuacha yaba kungu babwato bongo butauli.
Tiganti moketi nkwane kiara niwete matemba ekobera buna machare liko Nyasaye tiga akonyo murandia. Pastor, when you come, tell these people to know how to na kiba wende wagacha chinka. Chinka is the backbone of everything. Na kinagera na kwananga macharari y'abakungu atabwati obongo boiseine bakugambira abasacha mogende mwekanye mumanye nga mwaye tubugambi biyamono pastor tigansabo ndorandi omwanchu omoche tata Nyasaye ole moyo. Now the time has come that the pastor is giving us your word. Praise his lips so that we give the message according to your will. Thank you, Lord, for answering our prayers. We pray believing in the whole name of Jesus Christ our Savior. Amen. Mbuyamono, Pastor retired but not tired. Tata Nyasaye mbuyamono, ukwana mona intu, nalingana twanyodere togo semelia, otuweke chinguru asabariga yoko genda igoro, obena intu ikatuwakorere, ime ya Yesu Kristo, oyoro motori tunatuinstote ya bambina. Mbuyamono. Bona asuwa gimobo, lingana nte togo teba, Ntaraswa sekerenga keli tukoli arero indiringa asobogi mongo wogocha ase okoremia kotokore taringana yo koremia to the families takiro bwata mana kubwati litane karwa chire naye kuratema kumanyanga ase waikira no oboli kyara bora atendi amatanga ro wachira ya bande so karwa ikira ase kuramanyanga nore osego waikira sangao Nkiara ngote vya manaya. Umuntu ya makagenda ase akaenda kabisa rende bakora shopping bachire bande bachikore mye family rende babogwiri ndagera chisukari babogoretie bosibwa mandazi bakabogoretie sabuni babogoretie ndagera rinde wero bya no mechera nwere ndagera yachire buya erinde bache korera ne family kuba ikabanyore pigipigi yababogoria ikobatena bono mukoko anda uchiabu ngire monki asamatangare epigipigi yaro yamanya samatangare na ale ngande aluchia so bakabaikia samatanga ale kumbe mbara baikia samatanga ayabange gochi batara confirm usaba ikiroro bagachaka ukura kurgeita na bali bakali chikoni kuba igura abantu bakura kurgeita byato bakonye mesigo bakakonye ndagira ekagenda egaswa chikoni ekra bakonye ndagira kuba kurira akore kuba ochiko ikaransa bakanyora igo bale amatanga mao no sabe endagire rikwareta no enda ochiko sabana ko chikoni igo kuwe kirase kuramanya amatanga ngure buraga igatore amatanga ya osiemo no wacha go stadior igo nabora nyora koro nyora kwatukiro bande kuwe kirase kuramanya ase wacha ngai endo kiende ya kamere kuwe kirase kuramanyana oyo kwete ningo bono no musacha gosiro mukungu gosiro mwana it's very essential asikingo teba manganayo abantu bane nanda sande bakira amatanga kuba ikira mbara manyango ngusireta omuntu agachakura kurupararinga gakiendugu na twanchaina iga ekara era kodra boika omuntu amakamnyoka sara kumumonyeranga aye oyo sirita tali musacha no mukungu oroche ngakyo yako gendera egabidi achenji bwango asenge njuri tendu ngo tumekalira sabantu bonse agatabaga kimusubati tugasome sukuru naye tugakora imirimo naye wakanibere sukuru tugakonya na sana nebira numwe tumna muchi mwalira ekarwa ara kabisa nando ori chitaka mataringo utali musaje usireta nanda gaja saro kumonyero naki oyo usireta tali mukungu n'umwana w'imitinye tatu bano tikada kubore nagenda rochikora kuwe kirase kora manyango oyo usireta ningo n'umusaje usiri mukungu kora bwato mugano ende bintu bidema kubwati so asubugi moboiga eno bongani bwoko menyera semo yende kotora asubugi mobo iko toganda takoli ke story karmengo soma the eulogy nabonye bwataiga
abekwaro kinga usiemo agachake skuru ina kanyara kabaga ko iboro 1990 una yuro chego teba ase chinga kechiga abayibori bakagoka ekiagara umwana mo koiboirwe bakagoka asenge ncho umwana mo koiboirwe ama tukoma keiga igona yuro chego bugana tukweresa agachake skuru kira chake skuru umwana chakire okwana kunyara kubaga teba a for ebo b for boy onyara kubaga kumanyanga nkigo kwanwa matukuma keiga akaenda maguta mutwe kebusiya watana maguta mutwe yani akaenda bwale he was circumcised narumo gatere chaya mudrotwe no nyankeigo lakini one of the time has come today that we have gathered here tumekuja hapa kwa ajili ya kumwomboleza. Tunapoishi katika ulimwengu huu unazidi kuandika historia, watu watakuwa wanazidi kuchukua historia yako. Ulipokuwa mtu mdogo ulifanya hivi, ulipokuwa kijana ukafanya hivi. Bantu bagandete kuri ikomugano ugo umugano igo bagandete kuri iko kometa asubugi mwobo umugano bagandete kuri iko umawe kabona ase umanya gusiekwa ekero umugano ugo kuri iko asubugi mwobo ekero kwa asubugi ko bwense historia yako itakuja kukumbukwa na kitu gani? Inki abantu barakoinyore nataka tuweze kusafiri kimawazo pamoja na wewe hadi kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 14 mstari wake ni wa 3, 4 kuendelea mpaka 9. Inaleta historia ya mama mmoja ambaye alikuja katika nyumba ya Simeoni. Alipofika pale Simeoni, Mungu Yesu alikuwa amemponya ugonjwa wa ukoma. Ekaranya kwa kumuboni borero ukoma bona karya niye shere nene egokore kana sobo gabu ekaranya niye shere oyubona umusmati oyo okoyunga shere nega kala segete Yesu ngo chararia agachikonyora Yesu amokoreire agachikonyora Yesu amokoreta asubugi mobo agateba na inche oikanga tendi eshere yu Simeoni ariganiri so agatumia ari bagaria Simeon ekaratumia ari bageri gasenchira abene akemanye kanibuya ekagera Yesu ekarago kwana go chinse verse 9 igagotebo mugano asora randu wensengima igoro yo mokungoyo na mangana akorire ainyorwe asengencha akorra mangana aramaya mangana kiaya akorete ekaranyo ari baga yugo iko Simeon egentago korantoringa akanyara kuba kugura mabuta y'igori nene akareta mabutaria agaka Yesu samagoraye na kumutinya amone tukiyaye ekera kama mutari Yesu ya mabutari ngeri gori nene akaambiwa kwamba kitendo ulichokifanya wewe. Soma fungu hilo kitabu cha Marko 14 mstari wake ni wa 9. Biblia takatifu neno lake Mwenyezi Mungu pumzi iliyo hai lipo na yapi ya kutuambia siku ya leo. Soma kama anai kene na abatebirie kera senchira ndiwe na sensiransi neri yakora yes eri nariato lui asenge nchokora gendo ki yokumwinyora asubugi mobo koga ndete kuri komugano ho ekero mugano ho gusekwa ninki abantu barache gukoinyorera bono James Milton White Black gakonya kuegeria litukeri mo guchia serinde egatuka litukeri mekera kurangeria marieta okonyora besi obaire absent ebirangero libia bikamuchanda sana. Mbona besi leo hajapatikana hapa na amekuwa akipatikana siku zote? Akajaribu kufanya uchunguzi ili ajue. Akaenda mpaka nyumbani mwao. Ekaraika nyumba so mwabo akanyora besi araire getanda. Akorera asengencho konyobwatirwe no urerwa pneumonia ni mwana kwa ya mwakireke uno. Bona besi kara alimorere akorera
ekero James Milton Black aligerete besiga akorera aria akanyara kwa kurangeria umunyagitari bwango wa morore, lakini ekeracha ikawa bahati mbaya, yule mtoto aliyekuwa anaitwa Besi akakufa. Na Milton akatazama pale yule mtoto jinsi anavyokufa. Ekeraro mwana runakwa akayeria mariga. Ekera yeria mariga akamakogenda. Kaikara nstebu oye agateba matanga y'umwana nacha akorwe. Tigandi ikogotera uwo chikorera amone family. Akabuatania mangana alibuna yankurangeria Leicester Besi yo itikianga president. Akamakulikogotera ngaliye tariane kuri kurangeriwa. Na inchento kenonde. Terango waterukia program mubwate gabu iwoterunga tarumbeta yaba itakapolia mara milelent pambazuka nao watakapo kusanyika ng'ambo majina ya itwa polo wepo majina ya itwa polo majina ya itwa polo majina ya itwa polo majina ya itwa polo ni wepo siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka udukaburini watasanyika makaoni kule juu majina yaitwa polo majina yaitwa majina yaitwa polo majina yaitwa polo majina yaitwa polo ni wepo gakora geria marieta gakora geria marie gakora geria marie tan gakora geria marie tanimbe o abasongo toterango when the Lord is called up you when the Lord is called up yonder, when the Lord is called up yonder, when the Lord is called up yonder, I'll be there. James Milton Black akakumbuka Besi kwa sababu hakuwa na kosa katika darasa lake la ufundisho. Ndio maana anaandika akisema kwamba amaliyetaka kurangirwa gakinanje timbora ekraro buna Besi yako kwa kamurigeretie akaandika mambo haya. Na tunapoishi katika ulimwengu huu kotogendete kuri komugano ritukeri gochia serinde gakinya saya gakwera ni burutu bwaye kitobora ase bali bakoswa asoburutu bwa kare na kare amakweri naro abagusingo tabarenga amakweri na makoro lakini ekrachira story gako bamaya nabora atebe n'abantu barakuru kurukinga kicyaperi bocha even to the time like this. Lakini jambo hili linapokuja kwako eligocha buna shock tunaleta maana ya kunya utore maana kwanwale, lakini yanapokuja kwetu yanakuja kama shoki nene ekara ya chirasa tore bono lingana lyo gosemerindiriye lingana lyo gosemerineri abakure litukeri mahoika babokirwa seritari ya Yesu onya abakure mbako bokirwa lyo Kristo nera tabogete nonya Kristo tabogete oborandi obotokora enegasi yabusa
inalidinga naliyosema nikiangalia kitabu cha Wakorintho litangani 15 nemo obosoma kwa 13 14 na begonte bya maana yu inga hata kama wenzetu wametuacha ipo siku Mungu atawavuvua wote waliotuacha na tutakutana na wapendwa wetu. Kwa hivyo ipo siku tutakutana na wapendwa wetu ambao wametuacha kwa kipindi kama hiki. Kitabu cha Wakorintho litangani 15 nemo 13 osoma 13 na 14 na bekwera samanaya yama kwa sinsewe ka 50 goika yama otari tukari mombokie makwi abuna tutandrega anyaraka bakonyoro kubuwa abukegima aborunga yukubuwa kwa ukore. Kwa hivyo tunapoishi katika ulimwengu huu lingalio wasemerindi linga nanto kuendra wachande karioka siku moja Kristo atakuja atorusi asense ama kweli abuwe nto kunyara wato kweguna anda abantu bagukuramo na inde abune karato akorekero wanja kwaye toso asuburu tuboria achete gotroseria Yesu Kristo achete gotroseria korwa acheta matukamanga achire tari igoro terahera igoro yerire obe mochite korosugoro oarire korosugwa neriaganye taya mona inche pitesa tokianda begoteba neriaganye taya amona inche toikero honchoka ende gakwira ni burotu wae anyone na twensi ntorengete togenera nkagotimoka. Tunapoishi katika ulimwengu huu makweli na agatia lakini makweli ya agatia tabu atinguru chine chonsi ekiagara Kristo wahocha ngotoboki ale twensi lakini bono togo siri ya kamere kiagara kuna vuvo wa kwanza the first resurrection bone ya kamere ro bona araba ntumba sirika na kare abubatai wete eliyongiriyo monene igone yabatura asichinga kechiga amana makonkare Kristo wangu mononko irani arutuwae atorusi asense yemechando oyo chitotoro seriase nama etenchiro chandegete oyo chitotoro seriase nama etenchira abantu bago chande tasubugi mobo. Ndio maana alienda kuandaa makao na hivi karibuni atakuja na akikuja atatuvua ili tuende kuishi naye milele na milele. Lakini huko nyora umugano woturi gosomeka buya irubari yarundi kiribuya otasoye tiburo tubayiboro bona utakume kosa kila kitu suchinga kitu bwate mbono umugano tukokori kumbono ende kalmano tukokori kubono iga osomeke buya omayete bintumbira abantu bandi bakora bakaganga mbarochigu lakini tukelimo mbiwe kubyonsi maisomarore. Kitabu kia omurandi 12 osoma kwa 14 makia goteba murandi 12 osoma kwa 14 kutometa asubugi mobo. Tunapoendelea kuandika historia yetu, tunapoendelea kuchangamana na wenzetu, tunapoendelea kukaa na wenzetu jamani marafiki, tujue kwamba historia yetu yale ambayo tunaendelea kuyatenda yanaendelea kunakiliwa na siku moja yatawekwa mchana peupe. Soma ngwa kigemunge kia teba murandi 12 osoma kwa 14 soma. Nyasaye naye tekero gukora kala wama yao sama we sawa chako somo byono Nyasaye nale tekera gukora Nyasaye nale tekero gukora asekina ekera chire obisubwonsi ekina kala wama yao se amabe amano skara wama yao sama be Nyasaye naye tukoli yaki igo komenta asubugi mobo bitumbira abantu bakora bakete ngambaro chingu bantu bagutumia obotuko kwibera bande bantu okuchikubuka mambi litoka rienge mugondo kwengoja usabulira bana omuntu aketebura gatiko musigo mugondo enku ibitando makorochi lakini posiko Mungu atayaleta yote wazi. Bantu barumeta asubugi mobo bagutumia obusunte nchirageterembe muntu asoka para urine pigipigi ochira kona getokora botumanyiranire kuna mtu alikuona lakini siku moja mambo hayo yote yatawekwa mchana peupe. Bantu bana yamuga subago tumia obokoro bonene lakini tukelima mwana osinabe kuri tukurikina
Montago chaga nga yuwacha amatangana achire nchikora na baminto wake pigipigiga kwenda kona gete wachiko kwani musani okwa bato primary na bono kwanyo miru kwa bero monto monene mwakora mana mo korna haro mwaira na woja lakini wakanga montakurochi siku moja Mungu atayaweka yote wazi. Siku moja Mungu atayaweka yote wazi. Meta wakungu bandega na abasogete eni basani babwate babosaya mbarabatika no bolimo abumwe mate abasa abakungu bandega mbasogete bagakora lakini abasani babwate ko barayiskuru gotira but they keep on communicating with them ekara bakumirana chinsagede chinkora utamanye lakini Nyasaye tebanga unapoishi katika ulimwengu huu unapoendelea kuandika historia yako ipo siku mambo hayo yote yatawekwa mchana peupe kutoka na stase asa Nyasaye turasemesa yekerore turamona na Nyasaye in this millennium period kutoraria na Nyasaye yote uliyoyatenda yatawekwa mchana peupe. Lakini ende tara ikachinga kichekina nare naro bono igara abaisi kube ku maisoma roro 10 ekiara thu kumabuna bogoki ngiara ngo gotebigo omete mbale bara ikanse ngachinga kichekina na bange tugakare ninsoka ntoko nyara gosoka kia na bange tugakare lakini tiango tenga nembono buno meta sense amangana arando kora arabe kumuchana peupe Nyasaye abeke mchana peupe ebintu etebega Nyasaye abeke mchana peupe ngingo batebeliwa omusacha oyo mo this a real story agatwara yani anabwata musiki woko mokoregas okungwa gako ende sawa gakwenda chukulichia chigasi gakwira na marogoba gakonyora ba korera mangana abo kale no mokorigas tama I think kegendrete bone ka pati mbaya akawa mokorigas yoborito lakini ende mukungwera tama etinki kere mukungwana kera chanya ro mukori ga simuri tare akamata ibono na koira mangana akobwati bunan koira na marawati ngonyora ekiagera igo tuwa kwe toto korregasi dali borito tuago wekitawe chikorigia so era agakaganga montonde korwando kamo agakaga igo bono rende omusiko kerate gumara ende akarosi ndagera buya endagere wansa buya endagere korrekana buya ekaraye kora pia ga yekune ga chioti pot akabori bagi aya kagenda abachire marogoba bono anyore ndagere nere mesa igoro endagere kera munya yerebori akarengera ringa ranyoro beke sum enchara ne bariete lakini ranyoro beke subuma otigenda agere yekera ranyoro kwa ya tokore utaka kuigena nga mbuyere tieturangerie sese bakarangerie sese akaruzi koseneri ugerimo bakaraje rutera karagere gababuye kameno monu anda bakayeze yende ekababuye sese buya konyegarie kemincha kabisa bono ndagere ngene twansoro me komena bono kondo bare ndagere mbuyere omo sese kaenda gasoka uchipara bono sese abera 2 hours it's okay and sese gere buya teodori ndagere bakari ndagera buna bakora kuragira iga omonta akamyoka kurupara aya mama brayo sese yawe akure rojengi akorengereri Rakies munari ankori Rakies menari ankori bono bakama batebaniga tutara take any step esmena vera tukore tetusabana mavera ko tuisikobanga tuakure tokutwaberanete bono rende mongina agate guchaka ate mugaka rakituakure rakiti yango tiyo mane pi Lieterio weto iganga baba Brayo tariogo iskona aruseti. Anchaga kyonga bere kiarabano tuachire. Omongi na karabu mugaka karabu na Brayo ne togiriga igo tarione ga kyo tariogo. Ate abono ga kirende tiga bono na kuabere. Akaberana. Mugaka bono ga swa next. Akyo mongi na sorry. Egento kiagero maene twabekero smweye tali ogwanja kwane omwana oyo ogotokorera asikonya inchira muoborito
lakini agusabira mabera igo mwako umena watokorera lakini na watokorera lakini akabeka rena maganosi bakaberana kwangabere lakini akwabere bona titu anya gitari ko torakwe akenyore ngantu aberanete akaiga orioche tenanda akairana aya mama brayo ese ari anyaka egari atumesese ya kuro bona tikanda boli bakamagonyara tari sumo ya itetesese ngiye itesese bona rochinga kibao kwa nani makibao cha kwa nani mambi asobogi mobu amangana tokora abo bisi twakanga ta korekana. Ipo siku yatawekwa wazi. Tunapoishi katika ulimwengu huu, huku liko mugano ho ochokora gento kim asomekebuya. Omugano ho asomekebuya kwa sababu haujui ngikirawe mutwa, haujui kutapambazuka namna gani. Unapoishi katika ulimwengu huu, liko mugano ho buya. Mangana bara baya abu bisyo hokora, lakini siku moja yatawekwa mchana peupe. Agosoki boli agosoki mugasoyoro bono mukungu oyo ekeracha asi Yesu acha na mabuta yeri goriri nene o atechueria o yarokori Yesu mabutaya paka bokuba eba tamansa go complain na bona natumia mafuta ya dhamana kiasi hiki koleta asi Yesu kango chibesi twabagira abantu abataka Yesu akabateikira kiri umukungu okorege ntokerekia ekiagara abataka no muramu na barabu chinga kibuteta ko bakonya na muko bakonya lakini nchemo na inchazi chinga kichonzi bona igo mukungu okorege ntekia umugano ekura ende korandigwa asensengima akumbukwe kwa sababu ya tendo jema alilolitenda inkiyeko gara Yesu okwana ngo mukungu yinyorwe maana yukango kwana igansabe lingana litangani mukungu yoiga iga make the use of the opportunity yabete created by the man Simon ne arwariga ni Yesu lakini mukungu yagatumika kabagaka okora mangana manene bakana yabas Simeon wariga ni Yesu chinga kicho bukuteri gotebanga Simeon yamangana korate ainyorwe mukungu ne arotumika watawanga ainyorwe otumege libagari ya Yesu libagari ya Simeon yakariji tent onye chiaringo chinga kicho Simeon yakarosi ndaira lakini mukungu akarwa isiko aka make use of the opportunity yetali aliga kwanu buya ligatana linyorwe kora asobogi mobo make use of the opportunity libaga kwanyorwe ike litumeke buya asawa kore mirimo yo monene lakini abantu baba gutumia libaga banyorere bobe bantu bagutumia mabaga banyorere bobe umuntu onyorera libaga oswa obisi usene county uri kibasi cy'intakana uri kibasi yaburaka uri kibasi cy'ipara uri bintu byonse nando baletara musini ngakiki campaign abantu bakonyora libaga bali tumeka bobe kukwanyora libaga litumeke buya kukwanyora libaga asubugi mobo litumeke buya erinde kabantu bakwenda banya goteba akinyare banya kuboka buya anya koki na buya abaranda bune muru ekiagara libaga kwanyorere litumeke buya abantu banyaraka bago cyakora indoki okoinyura bantu baregana baku mbakoro kubana marieta aseki umwana boigoro mobe unapopata nafasi tumeka libaga kwanyorere buya mukungu yetu kenda akoreta kaliendo kiale most expensive kilicho kuwa ni cha dhamana zaidi asubugi moboiga tikatinya ko toko ligia akato ko lemero boyanya sai toro kegima toko lemero mo kabantu bara complain batebana ke yani chise chiasari chonsi pi ebintebia sariro ko lemero mo yo monene tale nkwenda gachereboye tunapopata nafasi toro kegima toko lega sio monene bakana baba antu ba complain. We need to do the work of God wholeheartedly. Tuerwe asenga nchogo kore mirimo yo mwana guturi moyo tokora ma yachinga kichunsi kere kerenga kiera ikentogase onyari ukanto kora gento king ntogo kwemioyo tibono mone bubu yabaseni tumaye kometa asubugi mobo umugano wo korikwa
Osome kabla at the end of the day. Historia yako itakapokuwa imefungwa, historia yako itakapokuwa imefika kikomo, abantu batigare baho kuinyura asenge nchama ya korete. Bantu mbona koreta mayasi Biblia tunawakumbuka. Bantu wana tabita walikuwa wanasaidia watu. Ekarakwa bantu wakumurira bakorera tabita. Walipo lilia huyu tabita Petra agachaka mubonke. Bantu mbona korera mayasi ubugimobo. Ntetwe boriga. Komenye tumuga asubugimobo. Umwana ugora achaka gosoma. Inki kira kwa nuarora. Abantu martura bayinyure asenge ncho bato ibete. Abantu martura inyure asenge ncho bato ngotumye bokoro bakangana abantu bande bakabawule bintu byabo byonse. Abantu martura inyure asenge ncho yogo twara bakungwe kinyure kelima. Bantu marbara inyurwe asenge ncho yogo kora mangana atari ko mabokyo monene. Lakini itabe reason yoko inyorerwa. Inyorwa asenge ncho wakoreta maya kore moyo abantu kubago tebanga gaki ori gaki una arara tigatura rumia abantu bakunyura sinju wakoreta maya subugi mombo tukifanya hivyo toikero toreka wango mono Kristo ngure ni aruburo tubwaye gakwira ni buro tubwaye anyora twensinga ntorendete ngorega utadiko swayigoro Twensi muna turense ya torosiri. Tunataka kuurithi uzima wa milele. Na gosoi uretika dioka. No kuwario ni Krista asenkoro yao. Erinde kakuwa mwario ni asenkoro yao. Aito mubero igo mube. Oko garatua kore vibe. Ekera itiro mubero mube. Atupe nguvu upya. Endekera tuere chinguru chinyia. Tokore kiru wanja kuwaye. Bono tari ayo wakora. Philippians 4:13 watana igongo koronsi wetera se Kristo oyo koragento ki kombeka chinguru igo tigerenga una tuomiranga igatwensi ariga ni Krista senkoro yawe ime kero kwa mwariga ndikwa mwereri baga aito mobero yoiga omobe akwe omobero muyabo gokorekero wanja kwaye arusi kirango cyunsi cyobe kireme yaito arusi amangana unsi akoreto bosalia sichinkoro cyaito erine krarusi ya yunsi to ya korons wetera se Kristo uyo gotoleka chinguru tusaidie wale wasio kuwa na uwezo tusaidie kwa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu tuli komo ya wokurara watu wakukumbuke kwa sababu ya matendo yako mema na Mungu awabariki katika jina la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Get the point. Take a step forward.